Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi, le 9 Mars 2026. Parey labitid, nou vwar bann pwen for sa bilten pour konmanse. Minis responsab pour Finans i konfirmen ki stok delwil kot STC i ba, me dir ki sitiasyon pou stabilize byento. Touzour lo sa size lensertitid dan Mwayen Oryan, Air Seychelles i dir ki desizyon in pran pour li azout vol direk ant Lerop ek Sesel. Lazans Home Care i ganny son sef e depite sef egzekitif. Lekol segonder La Digue pe organiz zot nouvo lekol tanporer pour konmans lekol laba apre half term demen. Ozordi, Komisyon Lanket lo proze lotel Assomption in konsantre lo bann vwayaz ki ansyen Prezidan Ramkalawan in fer aletranze pandan son manda. Alafen son dezyenm rankont, sa komite ki Prezidan Herminie in etabli pour sirvey e donn konsey lo sitiasyon ekonomik pei anvi lager dan rezyon Mwayen Oryan, in konfirmen ki sitiasyon isi Sesel i ankor stab. Zot dir ki i annan ase dan tou bann komodite de baz pour omwen 2 mwan, apard delwil kwi manze. Minis Finans Pierre Laporte in konfirmen ki stok sa komodite kot STC i ba, me dir ki sa pou stabilize byento. Minis ki responsab pour Finans, Pierre Laporte, in anonse ki sitiasyon bann komodite dan pei i ankor stab fas a bann konfli ki pe deroule an Mwayen Oryan. Me in toudmenm konfirmen konmkwa stok delwil sunflower kot STC i ba an se moman. Me ekspekte ki sa i sanze ase vitman. Par egzanp, piblik i kapab war lo kote delwil sunflower oil, delwil manze. I annan en mezir tanporer pour kontrol lavant, akoz sa, lo sa prodwi partikilye, supply ti ase ba, plis, mwens ki 1 mwan. Me toudmenm, nou annan demars ki'n ganny fer pandan wikenn ki pou definitivman anmenn en lafen avek sa kontrol tanporer lo delwil. Nou deza source en container from Maurice, sunflower oil, atraver lentervansyon Minis Faure avek son koleg Maurice. E osi pandan wikenn, Prezidan in kapab secure ankor adisyonnel 2 mwan pour tou komodite de baz ki nou annan, ki nou bezwen. Alor, lo kote komodite, napa okenn krentif pour dir keksoz pou reste stab dan bann mwan ki vini. Lo kote fuel, benzin, SEYPEC, etcetera, la osi sitiasyon i reste stab. Nou annan plis ki 2 mwan rezerv tou kalite prodwi karbiran, from benzin pour Jet A1, pour avyon, etcetera, diesel. I pou annan de shipment ki pou ganny fer an Mars pour SEYPEC, enkli gazolin, benzin, Jet A1, etcetera. Apre, i pou annan en shipment an Me pour LPG. Setadir, lo kote karbiran osi, napa okenn krentif pour dir tou keksoz i anba kontrol. STC pou ganny demande pour le moman pour aret fer wholesale, pour zis lavant retail, ziska ler sitiasyon i ava sanze. So, apre, lo bann lezot keksoz parey, dizon, lagrikiltir, bann prodwi agrikol, bann prodwi livestock, sa osi dapre rapor ki nou'n gannyen from sa komite ki'n ganny set up pour monitor diferan sekter. Se ki napa gran lenkyetid pour le moman, prodiksyon lokal i ankor anba kontrol, i ankor satisfezan. E pour note, se zis delwil sunflower pour kwi manze ki STC pou aret vann an gro an se moman. Sa enn parmi diskisyon ki sa groupman ki Prezidan Herminie ti'n etabli konsernan lager dan rezyon Mwayen Oryan. Zisteman, en komite formel in aprezan etabli anba direksyon Minis Amanda Bernstein. Nou pe convene en multi-sectoral group osi avek bann partner kle dan gouvernman ek sekter prive. E sa i pou annan, etabli en forum pour nou diskite lenpak sa sitiasyon lo bann biznes, lo tourism, lo other business community, e fer sir ki nou annan en forum osi kot nou document sa bann effectiveness of tou sa bann mezir ki nou pe anmenn devan. E Prezidan, sa forum pou ganny chair par mwan menm ek Minister Desaubin, e nou pou konmanse demen avek sa bann partner kle, e byento nou ava kapab donn en update lo sa bann konversasyon osi. Lo kote tourism, nou kontinyen travay avek nou bann partner dan sekter, ek nou bann partner osi dan transpor e aviation, pour fer sir ki nou reste pre avek biznes, bann biznes e kominote pour regarde ki mannyer nou kapab asiste bann vwayazer particularly, pour fer sir ki nou ankouraz zot pa cancel zot booking, me fer sir zot rod nouvo rout pour vin Sesel. E nou pe ed fer sir ki nou pe donn sa lasistans osi pour zot kapab kontinyen avek zot vakans. Gouverner Labank Santral Caroline Abel, ki ti osi prezan, in konfirmen ki an se moman pei i annan apepre 4 mwan lavaler deviz etranzer e ki sa labank pe swiv sitiasyon de pre e pare pour entervenir pour ed SEYPEC e STC an ka zot bezwen sa bann deviz etranzer dan rezerv. Touzour lo sa size lensertitid Mwayen Oryan, konsernan sa lager Mwayen Oryan, Izrael ek Lamerik ki pe lans latak lo Iran e ki Iran pe reazir. Air Seychelles in konfirmen ki i reste angaze pour gard sa lyen pour bann touris ariv Sesel. Desizyon in pran pour ki sa lakonpannyen i azout bann vol direk ant Lerop e Sesel. Prezidan in pran en desizyon bomaten dan kabinet ki Air Seychelles i wet lease en long haul aircraft, kot i pou kapab fer flight direk pour li konekte direk non-stop, pour li kapab konekte Sesel avek Lerop. E sa i pou ogmant kapasite dan sa bann letan, both pasaze avek cargo. I pou donn en alternativ pour okenn travelers ki anvi vin Sesel direk from Lerop, ki pa pou bezwen servi, ki pa bezwen pas Mwayen Oryan. Vi ki Prezidan fek pran desizyon bomaten, nou pou pibliy sa bann ler nou'n fini travay lo la. Selman zis pour note, pour le moman, Air Seychelles in fer 11 flight pour al Lerop an se moman avek son avyon ki annan, avek en tank stop, e sa semenn, as nou speak la, nou annan ankor kat flight. I annan enn ozordi, enn Mardi, enn Merkredi, napa Zedi, e apre enn Vandredi. So ler nou fini ganny tou keksoz finalize lo sa bann adisyonnel, nou pou fer zot konnen. Eski sa bann flight pe ganny fer a en kou soutenab pour lakonpannyen? Sa flight, parey mon'n dir, pou ganny fer lo en leasing, wet lease basis, basically en ACMI, kot Air Seychelles li pa pou fer flight direkteman, i pou fer li atraver en lot loperater, e i pou ganny fer dan intermediate short term. Apre, nou pou, ansanm avek gouvernman, nou pou analize, nou pou gete ki mannyer i ale, si long term i pou profitab. Me selman pour le moman, the most immediate la pour le moman, se nou pe get, lenportans se pour get macro, rather than Air Seychelles konman micro. So nou pe get lekonomi Sesel an premye, li Air Seychelles, li, tousala pou ganny abzorbe dan sa vre kou ki pou annan dan lentere lekonomi. So lentere lekonomi pour le moman i vin premye dan sa legzersis ki pe ganny fer. Davis Mathiot i nouvo Sef Egzekitif Lazans Home Care e Philippa Larue in ganny apwente konman Depite Sef Egzekitif sa lazans. Se Lofis Prezidan ki'n anons sa de lapwentman ki pran lefe ozordi, le 9 Mars. I dir ki Msye Mathiot i annan bokou leksperyans dan ladministrasyon byennet sosyal, polisi politik e zestyon servis piblik. Pandan son karyer, in servi dan plizyer o pozisyon dan gouvernman, enkli Direkter Egzekitif kot Minister Lendistri ek Lantrepriz, dezyenm sekreter pour zafer bilateral dan Departman Zafer Etranzer, pour nonm enn de. Msye Mathiot i annan en Masters dan diplomasi piblik global e devlopman dirab, osi byen ki en degre dan advertising, relasyon piblik ek medya, sorti kot Liniversite Middlesex. Lo son kote, nouvo Depite Sef Egzekitif Egzekitiv sa lazans, Philippa Larue, biro Prezidan i dir ki li i annan leksperyans dan ladministrasyon piblik, kominikasyon, sirveyans e evalyasyon. Avan son lapwentman, i ti manager kominikasyon kot Property Management Corporation, PMC, e avan sa, i ti travay avek Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter konman zofisye prensipal pour sirveyans, evalyasyon ek kominikasyon. Apartir demen, half term, bann etidyan lekol segonder La Digue pou konmans lekol dan zot nouvo lekol tanporer ki L'Union deryer laplenn. Ozordi zot in konmans bouz zot bann keksoz e la zot pe met tou an ord pour demen. Pandan ki bann etidyan ek laplipar ansenyan ti lo laplenn pour en lazournen sportif avan half term, Depite pour Letid, Jordan Victor, i fer nou fer en pti letour nouvo lekol tanporer pour bann etidyan segonder La Digue. Depi Lendi ki'n pase, bann etidyan ek ansenyan in konmans bouz tou zot bann keksoz. I annan lofis ek laklas ki'n preski fini enstale, me serten keksoz i ankor dan sak. Lofis Sir Jordan osi, ki byen kontan e byen gran, i annan ankor en kantite lord pour mete. Staff room osi i gran, me i annan bann pti defi. Nou pou annan apepre en kenzenn teachers ki pou servi sa staff room, annan daily basis. Apre nou pou annan bann lezot petet ki pou dan zot bann homeroom, par egzanp bann teachers technical, zot pou annan zot bann room pour zot. Me selman letan nou pe gete, nou satisfe nou annan bann power outlets, bann socket, me selman ler nou gete nou annan zis kat pour le moman. Me selman nou mazinen pour dir bann teachers, zot pou annan zot laptop pour zot sarze, petet letan nou get fan osi, kantite ki nou annan anler, petet pour vantilasyon, pou annan bann teachers par egzanp ki'n konmans anmenn zot fan, pour pe war pour dir bann teachers pe konmans anmenn zot bann extension. Me selman petet pour safety, it's not the best option. So nou ti ava apresye si nou ganny en pti pe plis bann socket ki ganny mete la a dispozisyon bann teachers pour zot kapab fasilit zot lavi, pour zot kapab servi zot laptop e petet bann ki pou annan zot fan pour anmennen. I annan en lot ranze laklas par deryer staff room, sa i tou bann laklas S1 ziska S5. Furnitures ki nou annan la, i bann furnitures ki nou ti deza pe servi avan. Nou'n bouz avek nou bann furnitures. E anmenmtan, nou annan bann furnitures nouvo ki nou'n gannyen. Me selman nou'n pa'n ganny bokou, dapre request ki nou'n fer. Me selman en challenge ki nou'n gannyen, se letan nou pe bouz ek sa bann furniture ki la, i annan en pe ki'n ganny andomaze. E bann furniture ki ti nef oubyen bann ki ti deza pe ganny servi? Bann ki ti deza pe ganny servi. So la nou pou gete pour nou sanz en pe sa bann ki nou annan nouvo avek laba. Bann laklas lo kote gos larantre i pour bann laklas spesifik parey lab. I annan ankor bokou pour organize avan ki lekol i akeyir bann etidyan Mardi. Anba landrwa ti en pe fayfay, kote ti en pe pouri. Be in transfer nou isi, selman isi vreman sere parey trouve la. La get nou'n tir apepre zis en kar materyo. Get lot kote ki reste. Pa pou antre ladan, pa pou fit. Mwan, mon pou napa landrwa asize. Pa pou kapab fer en bon travay parey mon ti a voudre fer. Selman i byen, in fer lekol. Konmsi, mon pa pou dir in separ de group marmay. Selman i byen donn nou lekol nef pour le moman. Akoz sa enn ki ti anba pa ti pou kapab tenir ankor enn an koumsa. Kote isi anler i bon li. Mwan i zoli. Apre, pour manmay segonder, mon kapab dir zot bann latraksyon pour zot ladan nouvo lekol, kekfwa zot kapab kontan. Keksoz i nef. Kekfwa bann manmay zot ava servi li byen. Zot ava maintenance sa bann keksoz byen, lafnet byen, menm toilet byen prop. Zot pa fer dezord. Avek lapli ki pe tonbe, de zour La Digue i fer bokou labou. Sa i fer ki i napa landrwa pour detann. Me bann etidyan ek ansenyan pou kapab antre e sorti dan lakour lekol san ki zot bezwen mars dan labou. Laplipar bann sesyon komisyon lanket lo proze lotel lo Zil Assomption in an prive ozordi, me premye sesyon pour lazournen in an piblik e la se en zofisye resours imen State House ki ti'n vin donn levidans. Levidans ki'n pas devan sa komisyon lanket lo proze lotel lo Assomption ki'n piblik, in en zofisye resours imen State House. Kestyon Komisyoner Mathilda Twomey-Woods in santre otour bann vwayaz ki ansyen Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti fer aletranze pandan son manda ant 2020 a 2025. La in demann konparezon lo lafason ki bann prosedir ti deroule pandan manda Prezidan Ramkalawan, konpare avek pandan manda Prezidan Faure, ki sa zofisye i dir ti reste parey. Lo lakantite vwayaz, sa zofisye in dir ki ti en pti pe plis pandan manda Prezidan Ramkalawan. Sa zofisye in osi donn en lalis sak bann vwayaz e lakantite larzan ki'n koute, ki'n enkli allowance ki sak sa bann dimoun ki pe vwayaze in gannyen. Labitid sa ti Prezidan Ramkalawan li menm, son zofisye sekirite prensipal Anil Bristol, son sef protokol Jonathan Bellui e sekreter an sef pour lapres Nadine Jack. Larestan bann sesyon sa komisyon pour ozordi in prive, alors bann sesyon piblik i ekspekte repran demen bomaten. Ozordi, Lasanble in aprouv bidze Minister Transpor e Lavyasyon Sivil, Por e Lavyasyon Sivil. Se Minis Véronique Laporte ki'n diriz son delegasyon dan Lasanble pour li defann bidze sa de departman ki tonm anba son portfolyo. Sa i Departman Transpor e Departman Por e Lavyasyon Sivil. Bidze pour sa minister i en sonm 47 115 000 roupi, e sa i en rediksyon apepre 41,9 milyon roupi konpare avek bidze revize pour 2025 ki ti preski 89 milyon roupi. Si nou get sa budget summary li menm, nou pou vwar kot wages and salary, i annan en pti increment, apepre 5,4 milyon. Ler nou get goods and services, nou war en decrease of about 1.8 million. E ler, you know, lo kote nou bann non-financial asset, kot i annan en pli gran decrease, e sa i 45 million. So, si mon al en pti gin dan detay, nou konmans lo wages and salary, nou vwar en increase lo 5,4 milyon. Of course, premyerman, parey tou bann agencies, i annan sa increase in 13 month salary, plus provision of long service allowance. Me osi nou annan recruitment. Nou pe demann en recruitment of six new staff. I annan trwa dan Departman Civil Aviation and Port, apre i annan trwa dan Department of Transport. Nou annan en economist, en statistician, avek en system support manager. Lo kote Departman Transpor, nou annan en examiner avek office assistant cum cashier lo VTS Praslin e en investigating officer. E sa i en keksoz nouvo e enportan akoz i part of nou enforcement. Mon pa konnen si taler mon pou ganny letan pour nou koz en pe lo traffic management, safety on the road, ki vreman, vreman enportan. Menm si pa directly dan bidze, i keksoz ki mon ti a kontan update Lasanble lo la. E en bann keksoz ki nou pou fer in terms of capacity e recruit en dimoun. E li, i spesyalman, i pou get en pe sa bann non-payment of fines. E mon'n ganny dir par mon team ki up to now, ki menm bann fines i ganny donnen, i annan apepre zis 30% ki pe actually peye. Alor nou pe gat letan si nou napa resources or capacity pour nou kapab fer sir ki nou pe enforce properly. Dan menm bidze osi, nou annan en pti increase pour apepre 366K, ki nou pe cater pour salary enhancement and upgrading of post. Part of nou stratezi pour fer sir nou retain our good team members dan departman, but osi en sign of motivation. Apre ki Minis Laporte ti'n fini prezant bidze son minister, bann manm ti demann kestyon e leklersisman lo serten konponan sa bidze. Vi ki mon en distrik ki form parti kote airport, so mon annan en bon pe taxi operators. I annan difficulty to monitor and the operation of taxi operators due to lack of taxi and non-functioning meters. So, Minis, mwan ki mon ti a kontan konnen, i annan keksoz ki'n mont frekaman, depi dan setyenm Lasanble, i annan zafer taxi ki pe lager. So, hopefully, o nouvo, zis donn nou en guideline, petet ki zot pe fer pour ed en pe, soulaz en pe bann sitiasyon bann drayver taxi an se moman. Nou annan en bon pe issues avek taxi, menm lo airport, lo port. In fact, mon'n ganny sans rankontre en pe ki ti vin kot mwan, mon'n ganny sans rankontre en pe lo site, mon'n al lo port, mon'n al lo airport, nou'n regarde, mon konpran zot konsern. Premye keksoz ki mwan mon'n demann zot, mon'n dir zot bezwen kree en association. Akoz mon pa kapab konman minis, i annan diferan group taxi i vin vwar mwan. I vin difisil. E apre, e mon'n konsey zot, si zot le mon kapab support zot, mon minister i la pour zot. Premyerman, fer zot kreasyon zot association, vini nou a koze. Ki petet destiny West Coast Project, eski pou kontinyen, eski pou arete? An sa ki konsern sa proze an zeneral li menm, parey zot konnen, sa proze ti en proze ki ti pou, in anmenn bokou benefis pour Sesel li menm, sirtou pour bann zabitan sa rezyon, Anse Royale, Takamaka, Anse Boileau, Baie Lazare, kot nou'n improve larzer semen, nou'n met bann fasilite trotwar pour bann dimoun, sirtou bann zanfan, kapab itilize. E osi nou'n met lalimyer lo tou sa bann semen ki ozordi, petet nou kapab dir, i seksyon semen ki ganny pli byen lekleraz lo Mahé. E nou war i annan en bon pe bann benefis ki nou'n annan. Me malgre sa bann benefis ki nou'n annan, nou osi nou'n fer fas avek bokou bann challenges an sa ki konsern sa proze. Parey nou konnen, ler nou ganny en finansman pour nou finans en proze, sa donater ki'n donn nou sa, i annan en time frame. E letan nou war pour dir nou pa pe kapab realiz sa time frame, e sa tim sorti Abu Dhabi in kominik avek nou, in dir ek nou, nou pa pou kapab zis kit en proze zis pe tatonnen, tatonnen koumsa. So, se lanmenm ler kot nou'n deside ansanm pour nou descope sa proze. Letan zot pe revwar bann polisi pour transpor, eski zot pe konsider bann transpor elektrik ki pe rantre dan pei ozordi, akoz nou pe mazin go green? Eski zot pe mazin en landrwa pour sa bann transpor elektrik kapab resarze dan bann landrwa spesifik, zis parey ozordi si ou annan en transpor fuel, ou kapab al kot fuel, ranpli? Byensir, i en nou stratezi kot minister pour nou ankouraze akoz lenpak lanvironnman. Me selman parey ou konnen, nou annan en impact lo lot kote in terms of electricity itself, akoz i pa vreman en green energy, green en kote, pa green lot kote, akoz nou ankor pe servi fuel. Right? So, lo kote, e osi parey zot konnen, nou annan en gran proze avek SPTC pour nou anmenn EV buses. Nou pe travay lo en proze an zeneral ansanm avek PUC pour nou vwar, lo kote bis par egzanp, i annan charging stations ki pe vini ansanm avek bann bis. E at the same time, nou pe revwar ansanm avek departman, ansanm avek PUC pour nou war bann potential charging stations pour other vehicles. Right? Tousala nou pe revwar. Me i pa zis charging stations, i osi bann transformers. Sa i enportan akoz PUC in eksplik nou zot bann challenge. E transformers osi i enportan. E alor, dan sa proze, nou'n osi fer provizyon pour annan transformers, especially pour bis. E plis ki sa, Onorab, it's not only the infrastructure itself, nou bezwen osi mazin keler e ki mannyer nou fer sa bann charging. Plizyer lannen, sak fwa letan mon'n dan Lasanble, mon'n lev size overpass bridge, ki pour mwan, mon ankor annan lenkyetid pour crossover pour al kot Stad Linite. Petet mon ti ava demande, mon konnen i en cost pour gouvernman pour fer en tel proze, e se pour sa rezon nou kontinyelman pa vwar li konman en proze kapital dan kot minister, kot lazans. Petet mon ava demande si zot kapab, atraver zot bidze ki zot annan sa lannen, regarde si zot pa kapab vin avek en konsep, en design, ek en cost, ki petet lotorite distrik osi ava vwar si i annan partner prive ki ti a kontan angaze pour zwenn avek gouvernman, pour ki nou ava war en overpass bridge ki nou bann zanfan lekol Plaisance primer ek segonder e bann atlet ki servi pour crossover pour al Stad Linite i pli an sekirite. Overpass i actually on the table. And pour nou tim pe revwar kote a part of the traffic management, e safety, but also traffic management. I annan de trwa lokasyon kot nou pe identify ki nou krwar i pou ede. Be byensir, parey ou'n point out, it is a capital investment. Me selman, parey mon dir, mon repete, si nou vwar ki en proze ler zot pou vin avek, zot kapab convince mwan ki wi, sa i pou, e nou get son benefis immediate avek short term, ki pou soulaz. Mon konnen nou pa pou kapab solve tou, me soulaz en pe. I annan enn de lokasyon. Kontrer lo sa pwen, mon ti a kontan remersye, mon'n ganny en bon pe email bann dimoun ki'n kontakte mwan, pe met bann proposal lo bann overpass ki annan. So, mersi bokou. I annan enn de landrwa zot in identify. So, it's something, en travay ki ongoing. E pour le moman, mon pa asize pour promet sa lannen, me selman nou pou bezwen prioritize li pour nou kapab fer bann overpass. Akoz sa pou ed nou en kantite. Lasanble Nasyonal in aprouv ankor de bidze apremidi. Premye ti bidze Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, pour en sonm 15 290 000 roupi, i en logmantasyon anviron 1 milyon roupi konpare avek bidze lannen pase. SMSA i en antite anba Minister Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, anba direksyon Minis Véronique Laporte. Son sef egzekitif i Kaptenn Daniel Adam. Pozisyon Sesel konman en manm Lorganizasyon Idrografik Enternasyonal ek bann kontradiksyon dan lalwa SFA ek SMSA i parmi bann kestyon ki ti monte. In regards to the hydrographic organization, we had suspended payment, so we had requested to withdraw from it, but they didn't, but they coordinated with us to allow us to pay the arrears. This allowed us to be full membership again. So we're up to date and fully in line with this. Lo kote SMSA versus SFA, wi, i annan en pe contradiction la ki nou pe travay. Menm lo board SMSA, nou annan en dimoun SFA. SMSA is the maritime administration for Seychelles under the IHO. That means that we regulate, includes fishing vessels. The Merchant Shipping Act we are working on will delineate these responsibilities. Right now, there's just, amongst the legislation, there's a little bit of misunderstanding in regards to SMSA and SFA, but SMSA is the one responsible for maritime, for ensuring safety standards on vessels, ensuring training standards for seafarers, and this includes fishers. And this is what's causing a bit of confusion between SMSA and SFA. But the new Merchant Shipping Act will ensure the delineation of responsibilities, where SFA focuses on the fishing side, we focus on the technical standards side of fishing vessels. Vot lo bidze pour SMSA, 31 manm in vot pour, napa manm ki'n vot kont e i annan en manm ki'n abstain. Se alors ki budget pour Seychelles Maritime Safety Authority i pou form par schedule pour Appropriations Bill. Lasanble Nasyonal in osi aprouv son prop bidze pour en sonm plis ki 55 433 000 roupi. Sa i en rediksyon 3 milyon roupi konpare avek bidze 2025. Tou le 32 manm ki ti prezan ti vot pour. Se Clerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, ki ti prezant bidze Lasanble. Plizyer manm lo toulede kote latab in eksprim zot dezapwentman kantmenm avek sa rediksyon dan zot bidze fas a bann defi ki sa lenstitisyon i annan. Eski zot pou kapab deal avek tou sa bann challenges, sirtou kot i konsern recruitment of nouvo staff e osi kot i konsern bann servis ki zot annan pou ofer ek piblik e osi avek bann manm Lasanble Nasyonal? Eski, konmsi ki mannyer zot pou deal avek tou sa bann defi avek sa koupir dan bidze? Basically, sa bidze ki nou'n resevwar sa lannen, i definitivman pa vreman ase pour nou kapab fonksyonnen. Akoz enn bann keksoz prensipal ki nou annan, se nou parliamentary diplomacy. Nou konnen pour dir Lasanble i angaze lo nivo enternasyonal e nou annan nou bann komitman avek bann lorganizasyon enternasyonal. Nou lo CPA, nou lo PAP, lo SADC PF e lezot ankor. E sa bann komitman, li bezwen ganny onore. E letan nou bidze i koupe par 50%, par egzanp, pour travel, i vedir ki i met en, eskiz mwan, i met en restriksyon lo lakantite travel ki manm i kapab ale, e osi afekte zot reprezantasyon dan sa bann lorganizasyon ki zot pe ekspekte ou partisipe. So, lefet ki nou pa pe ganny sa larzan dan sa enn bidze, i vedir ki nou pou bezwen reprioritiz travel ki vini. E osi anmenmtan, i pou vedir ki swa nou tir dan en lot vot, oubyen nou pou bezwen esper mid-year review pour nou kapab prezan sey aziste bann landrwa kot nou pa'n ganny larzan. Madanm Chair, kekfwa mon pou adres li dan en lot kote. Letan par egzanp zot regard bidze nasyonal, bidze Lasanble Nasyonal pour lannen 2025, ki ti, the revised budget ti apepre 58.7 milyon roupi. Me selman letan ou regard konponan bidze, ti annan bann one-off. Akoz par egzanp, zot konnen ki lannen pase ti en lannen eleksyon, e ti annan par egzanp end of contract payment pour bann constituency clerk, e sa ti en one-off, ki apepre 1.2 milyon. Ti annan osi acquisition of IT equipment, akoz ti annan nouvo cohort of 8yenm Lasanble Nasyonal, ki ti en lavaler 1.5 milyon roupi. E osi acquisition of CCTV, ki ti pran lavaler 1.7 milyon roupi. Letan ou regarde tousala, i apepre en total 4.4 milyon roupi. So, letan ou regarde, si ou tir sa dan sa total 58.7, ou vwar ki definitivman wi, menm si letan ou konpar li avek bidze 2025 avek bidze 2026, ou pou vwar en rediksyon, me selman si ou tir sa bann one-off, ou pou vwar ki annan increase dan bann diferan vot. Sepandan, wi, letan ou regard par egzanp lo kote detrwa vot, i pa zis Lasanble Nasyonal, par egzanp lo kote overseas airfare, printing and stationery, hospitality, consumable, event, avek bann lezot minor capital outlays. Sa i across the board bann minister, so i en desizyon nasyonal, i pa zis Lasanble, judiciary osi in ganny afekte osi, central government. Mon soke, mon dezapwente, mon anvi plere. Akoz nou, nou dezyenm brans gouvernman. E pour nou bezwen vin lannen apre lannen, demann avek nou prop lekor, fer pli byen ki lannen pase, i pa alaoter sa ki nou ete. E fot espere ki sa se enn bann dernyen lannen kot nou pou bezwen fer sa. Me selman mon pou siport Onorab Georges, akoz mwan osi mon share menm lopinyon avek li an sa ki konsern nou Lasanble Nasyonal. Akoz ler ou regarde sa trwa lebra gouvernman, Lasanble Nasyonal i ganny gete pli ba, kan nou sipoze egal. So, mon konsern i se ki avek sa bidze ki nou'n gannyen la nou osi, mon vwar ki i annan en kantite keksoz ki petet Lasanble ti annan plan pour fer, nou pa pou kapab fer. Vot lo bidze pour Lasanble Nasyonal i inanim, 32 manm in vot pour. Se alors ki vot bidze pour Lasanble Nasyonal i form parti schedule pour Appropriations Act 2026. NCC an kolaborasyon avek Biro Premyer Dam in organiz en kozri avek bann madanm kot prizon Montagne Posée. Bi sa kozri se pour fer sa bann madanm konpran ki zot osi zot annan en plas dan lasosyete e ki a permet zot reste konekte avek zot bann zanfan e pros. Bann manman ki dan prizon in kapab swiv en kozri lo koman pour gard sa relasyon paran, menm si zot lwen avek zanfan e lezot manm fanmir. Se bann dimoun sorti kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ki ti kordin sa sesyon ki Biro Premyer Dam in inisye. Tenm ki sa konsey in swazir i Strengthening Bond from Afar, ki ranforsi latasman menm si nou lwen. Bann manman ki dan prizon in ganny en pli bon apersi lo zot valer konman bann fanm, paran, menm si zot la kot zot ete. Ki mannyer menm si nou lwen avek nou bann zanfan, me selman nou kit sa koneksyon, nou kit sa lantant e nou la pour zot. So, sa i rezon akoz ki nou la ozordi, nou'n vin lans sa progranm avek bann inmates e par zot reaksyon nou war pour dir i en keksoz ki zot vreman pe look forward, zot entouzyastik, parey nou dir an Angle, e nou hope pour nou kapab delivre li avek zot. Sa aktivite in ganny relye ansanm avek sa lazournen bann madanm ki le 8 Mars, e nou'n relye sa en sel, fer li vin en sel aktivite. Parey zot war, nou pe konmans sa module avek bann manman, apre hopefully nou ava bouz li pli lwen avek bann papa osi, akoz zot osi zot paran. Travay avek zanfan, byennet zanfan i konsern tou dimoun. So, tou dimoun ki pare pour angaze ansanm avek nou NCC pour travay avek zot pour byennet bann zanfan, nou welcome sa. Dan son lentervansyon, Premye Dam Véronique Herminie in fer resorti ki sa kozri pou ed zot sanz zot fason panse e vwar keksoz. Nou vizyon si oule, i pour nation building. Rode ki mannyer nou kapab ekoute, konpran en pti pe kwa ki petet anmenn bann madanm pour fer, nou, parey mon dir, nou pa zize, right? Me selman bann keksoz ki zot in fer ki'n anmenn zot isi. Ekoute, regarde ki bann advocacy ki nou kapab fer ki pou anpes lezot fer parey. So, ozordi nou annan bokou sharing avek bann madanm. Mon'n konn bokou zot zistwar. Mon'n aprann pour dir prizon nou basically en United Nations, finalman, parski mon vwar tou nasyonalite isi. Whatever rezon ki'n fer zot fer sa bann aksyon, ki'n anmenn zot isi, mon krwar, mon santi nou annan bokou remors. E mon swete ki demen, si zanmen zot sorti dan prizon, pour zot kapab refer zot lavi, zot osi tou fer sir pour dir, pa zis zot lekor retonm ankor dan sa ki'n anmenn zot la, me selman osi fer sir pour dir advocate, ou konnen, so that lezot osi i pa ava swiv parey. Sesel i en pti pei, e mon vwar bokou bann madanm ki la, i bann case kot i konsern sibstans, kot i konsern drog. De son kote, Komisyoner par enterim prizon, Antoine Denous, i dir sa pou ede elev zot lanmour prop. Nou vwar pour dir sa bann dimoun ki isi, zot pa'n ganny rezete. En keksoz ki nou dir toultan, reabilitasyon i lakle dan prizon. E nou bezwen fer bann dimoun santi pour dir sosyete pa'n rezet ou, sosyete welcome ou. E nou bann aktivite koumsa, nou welcome. E mon sa swete ki petet la, group ki responsab bann papa, sa va vin osi devan pour fer en pe pour bann male, bann zonm ki annan, nou annan bonpe papa isi osi. E bon, nou vreman welcome sa, e ler nide in vin devan, nou pa'n zanmen dir non, nou deswit nou dir ben non, fer li pour sa bann female, zot in kontan. Konnen zot in kontan akoz i pa toultan ki zot vwar sa. E la mon santi pour dir bann aktivite ki nou devret fer li plis. Lo nivo prizon, fer plis, ou konnen, pour zonm, pour madanm, fer zot santi pour dir, but you do have the sense of belonging. Pa akoz ou la, isi, dan sa prizon, ki ou'n ganny rezete, non. Bann departman konsernen i kontinyen travay ansanm pour amelyor sitiasyon bann manman dan prizon, an kolaborasyon avek Lafet Madanm ki selebre tou le 8 Mars. NCC pa'n bliy bann madanm ki dan fasilite prizon. Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in donn sertifika en group madanm, sa an siny rekonesans pour zot kouraz, determinasyon ek devouman dan zot travay. In annan apepre en trantenn madanm ki ti resevwar en sertifika ek en tokenn lapresyasyon pour travay zot in kontribye. Sa seremoni in fer pour bann madanm dan diferan sekter travay, swa gouvernman ou non-gouvernmantal. Sa ti dan en fason pour rekonnet zefor ki bann madanm i fer dan sosyete e ki pa forseman dan domenn piblik. Rosabelle Hoareau, en madanm ki'n anmenn bokou kontribisyon kot ki konsern dimoun avek dezabilite, i dir ki mannyer i santi. Very honoured, I would say, sirtou pour, konm mwan mon reprezant osi en group dezabilite, mon chairperson Seychelles Association of the Blind and Visually Impaired. Ki nou kapab dir ki sa lokazyon, fodre espere ki konmsi sa awareness pour madanm i pa zis pour mwan tousel. Nou annan manm, nou annan lot madanm dan nou asosyasyon ki lager. And we feel today it's been recognized, kwa. Ki'n ganny rekonnet, pa pour mwan tousel, me pour tou nou group SABVI, anfet, bann madanm ki lager pour fer nou lavwa tande, kote ledikasyon, kote profesyonnel, kote carers, and hopefully ki ler mesaz i ava arive kot dimoun pli o, zot a get menm nou materyel ki nou bezwen. 'Cause it's nice having a certificate, it's nice being recognized, me nou santi ki nou bezwen fight further and harder pour nou ganny tande and bann lezot dimoun i ganny rekonnet, kwa. Lenspekter Audrey Ali, li, i vwar sa konman en gran lakonplisman lo son kote, menm si i pa ti pe ekspekte pour ganny nominen pour resevwar sa token. Mon vreman privilezye pour resevwar sa award ek sa sertifika ozordi, ki demontre kantite kouraz ek zefor mon'n fer pandan mon 15 an ki mon'n gannyen an fors Mars sa lannen. E lakonplisman ki mon'n kapab achieve ziska ozordi konman en fanm e reprezant lafors Lapolis Sesel e menm konman Prezidan International Police Association, ki sa pou ganny rekonnet konman en lavwa for enternasyonalman. Mon feel proud en kantite akoz pa zis mwan ki annan dan lafors, en kantite nou madanm, sirtou nou konnen nou lafors i ganny dominen par bokou madanm. I annan osi mon bann koleg ki'n ganny award ozordi, i montre ki kantmenm i annan bokou defi, me selman bokou keksoz pozitiv nou pe anmennen anver lasosyete e pour bann nouvo zenn ki pe antre dan lafors osi. Sa i en seremoni ki'n anmenn sourir lo figir sa bann madanm pour zot travay ki zot in fer dan kominote. Lo kote Departman Lafanmir, Marco Gerry, i dir ki parey zot ti organiz en tel seremoni pour zonm, zot in vin avek sa linisyativ pour fer enn pour bann madanm osi. Son bi li menm i pour rekonpans bann madanm ki'n kontribye anver devlopman pei, an term lape li menm, lazistis, e osi bann madanm ki'n travay en kantite an term gender-based violence li menm. So bann nominees ozordi, i annan lo kote lapolis, i annan lo kote Air Seychelles, serten ki fer bann louvraz afilye ek sekirite, serten louvraz ki menm bann msye ki ladan, i annan zot ki'n antre dan sa metye, so nou rekonpans zot osi. I annan nou bann NGOs osi ki vreman aktiv, ki advocate pour drwa nou bann dimoun dezabilite, madanm e msye, zot osi zot ganny rekonpanse. Epi nou annan bann travayer sosyal ki zot osi zot angaze an term vyolans domestik ouswa gender-based violence li menm. E bann dimoun sorti kot Departman Lafanmir osi, bann madanm ki angaze dan bann progranm sansibilizasyon pour anpes vyolans, bann progranm ki ankadre bann zanfan, lafanmir li menm, i bann dimoun koumsa ki ozordi nou'n donn sa rekonpans li menm. Msye Gerry i dir ki sa bann aktivite pou kontinyelman ganny plase lo kalandriye Departman Lafanmir, akoz nou bezwen kontinyen rekonnet kouraz nou bann fanm ek zonm dan lasosyete. Lapolis pe al detri bann eksplozif ki'n ekspire, sa pou fer lo Praslin apartir demen, 4 er apremidi ziska 6 er diswar. Sa loperasyon pou ale pour 2 semenn e pou fer kot quarry UCPS La Pointe. Lapolis pe averti manm piblik ki semen pou konpletman fermen pandan letan ki sa travay pe fer e pour zot pa apros sa landrwa pandan sa letan. E vwala, bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Dan en pti moman, ou a kapab swiv nouvel spor e bonswar.